Hello, beautiful family members khan. Apni khan sob bhal thakibo kena bhabi ase, aro ami ke support kura ami la family members khan ke Isor la morom salam janai di ase de. Aro aji bi moi ekta kam te jai ase. Moi ki kam kuri ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Etu pra morom pra apni khan etu video toh last tak sai dibi. Aro like, share aro comments kuribole napahoribi. Aro sob manu bhal din thakibo enika moi hope kuri ase. Moi etia kam te jai ase de. Etia moi ki kuri ase etu dikhai dibo. Moi etia toh etu jaga te pahunchi na ase. Sabji karne kol bisari karne moi yate pahunchi na ase. Wah, yate toh kol toh ula toh ulai na ase toh. Etu tinta, charta, panchta nishina ulai na ase. Etu kol toh kati na loi jabo. Loi jai na ghor te thik thak banai na khabo. Kol toh etu ase toh. Thik thak pakai na khabo toh. Acha. Kol toh thik thak pakai na khabo. Etu ase. Moi etia etu jungle te pahunchi na ase. Etu duita bi kati lobo, tinta bi. Etia toh moi yate ekta girai di kena ase aro ekta kati bole ase. Sai thakibi de, moi ulai kena dikhai dibo. Etu bitor te ase. Etu bitor te yate etu ulai kena lobo. Mal toh etu ase. Etu. Etu ase. Khabole la mal toh. Enika philabo. Aro etu bi enika philai na rakhibo. Bishi bi naphilabo. Aro etu ekta. Aro etu ekta. Duita ulai na ase yate. Etu duita, etu thik pura pakai na khabo. Aro sai thakibi. Ekta kati lobo. Etu toh hoile pahar te ulai na thaka. Pahar te ulai na thaka la ase de etu toh. Etu bi eke ase. Eke khabo etu. Thik pura chutney khan, sabji khan banai rakha bishi bhal thake de etu. Khai de manu khan para. Aro sai thakibi de. Aro sabi, moi etu tinta bi girai dibo. Ekta toh etu ase. Etu ekta. Aro ekta bi etu. Etu. Aro etu. Ekta toh etu. Tinta. Tinta ulai kena hoise dei. Thik pra pakai rakha. Bishi bhal taste thake de etu. Yate bag dali na ase. Bag te. Aro etia ula tu etu khan ase. Etu toh sabji. Sabji bandise. Etu ami khabo karne bhat. Bhat bandi na loi jaise. Aro etu toh bera time te khabole boil water. Aro etu khan toh baki khan toh etu khan ase. Yate halibo. Yate hali kena ase aro etu khan bi halibo. Sob halibo etu khan sob. Aha, bhorta hoi ase toh. Etu thik chutney kuri na sabji pakai na khaile bishi bhal taste thake de. Mas logot bi mili aro kekra khan logot bi mili. Etu thik banai kena khaise koile sabji etu vitamin A ase de etu khan. Etu mati te nijor vitamin pai kena ula la ase. Etia toh etu khan hali lobo. Poila bhat bi halibo. Aro sabji bi halibo. Aro boil water toh halibo. Hali kena etia toh moi loi jabole ase. Yate loi jabo. Tui sai thakibi aro bi. Aro bi moi etu jaga chari kena aro alag jaga te jai ase. Yate jai jabole ase moi. Aro sai thakibi, age te dikhai dibo. Aro bi etu tinta baji de, eman toh sai thakibi.